Rang sumando niniak mamak, itulah tampek lawan baiyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, pamulo pambukak kato. Bismillah kato dimulai, salam jo sambah disampaikan. Bagai awa pambukak kato, sipatan rundiang pandahuluan. Salam tauntuak panonton inyiak sadonyo, iyo ka ganti bajabaik tangan. Baiklah, kito baliak di channel Inyiak Sarugo, yaitu yang mano channel ko manyajikan penjelasan dan penuturan tentang adat dan budaya Minangkabau. Nah, jadi kapado panonton Inyiak sadonyo, jan lupo untuak like, komen, dan subscribe channel kami, yaitu Inyiak Sarugo, dan follow IG kami, Pitaruah Inyiak, juga Facebook kami, Inyiak Sarugo. Nah, selanjutnyo kito akan menjelaskan tentang pantun tentang anam rang sumando di Ranah Minang. Selamat menyaksikan. Ramo-ramo di tangah padang, di tangkuak anak rajo-rajo. Adopun rang sumando kacang miang, nan lah salasai dikusuikkannyo. Mabondong-bondong tabangnyo bangau, bulunyo putiah, paruahnyo panjang. Kalau urang sumando langau hijau, uleknyo tingga langau pun tabang. Sutan Aman manjua cindua, cindua sago warnanyo sirah, manyalah urang nan mambali. Kalau urang sumando kutu dapua, salalu di dapua bapayah-payah, manyanangkan bini bagoyang kaki. Mabuaklah ikan dalam lubuak, dapek ditangkok jo basahan, dibaok pulang basuko hati. Jikok sumando lapiak buruak, iyolah urang kalangkahan, pagi jo patang diparintahan bini. Rang Payokumbuah ka Batusangka, singgah sabanta di Barulak. Konon sumando bapak paja, awak babini balanjo indak. Rang Baso pai manembak, kaneklah balam di ujuang tanjuang, sadang mangakeh mancari makan. Arati sumando niniak mamak, sakik jo sanang tampek balinduang, lahia jo batin tak baku dapatan. Nah, itulah dunsanak penjelasan tentang anam rang sumando di Ranah Minang. Kito tadi manjalehkannyo dengan caro berpantun. Semoga kita dapat mengambil hikmah dari semua yang dijalehkan tadi, dan jadilah rang sumando niniak mamak di Ranah Minang. Jan jadi rang sumando yang limo lai. Mungkin itu yang dapek ambo jalehan. Sekian, terima kasih. Kepada Allah ambo minta ampun, kepada manusia ambo minta maaf. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.